Pukawas ko, daddy na. Daddy. Sige na, dali na. Dali na. Bahala ka. Di ka kahiram ng cellphone. Dali. Dali. Bahala ka. Wala kay cellphone. Sige na. Daddy, wake up. Di ka kakuan. Di ka ka-cellphone. Wake up, Tay! Daddy, wake up. Wake up, Daddy! Kusga. Wake up, Daddy! Pukawa dito sudla sa musket ka. Adto asa sa musket. Diyan ko Pukawa gani kay wa pa nang mata si daddy. Dali, dali. Daddy, wake up. Bala, wala yung cellphone. Di na ako param. Adto asa si daddy. Sige. Sudla. Nga naman. Kay? Sige na. Daddy, wake up. Daddy, wake up. Okay, naunsa na na to. Nabatok na guro ni. Sige na. Wake up, Daddy. Tapos daddy, pukawa ka. Hindi ako, Daddy. Kusga ba? Sige na, dali. Para mag-borrow na sa cellphone. Sige, dali. Nakatuan na, pukawa, dali. Nga, daddy, wake up. Wala yung cellphone. Di man ka magtuman sa kong sugo. Sige na, daddy, wake up. Wake up, Daddy! Na-duty na. Duty na. Wa pa nagmata, bunale dito ka. Kuan ni. Tara. Bunal hangay. Kau. Ge. Kau. Na daddy. Wake up, Daddy! Wake up. Nga duty na. Duty na! Bulan taron na. Ha? Bulan taron na, bulan. Bulan ng pote. Bulan taron na, bulan. Nag-wake up na? Wake up pa! Wake up! No, wake up. Wake up pa! Mana? Okay. Mata na? Okay. No! Ano, Mama? Nakakaingit ba? Di man ko kaabot. Not very good. Please. Very good. Hello, Mom. I love you, ma. Love you, Mom.